皆様、サテライト東京2018にようこそ。今日から2日間、たくさんの皆様を、お招きしてですね、いろいろな有意義な情報をお届けしたいというふうに考えております。実は GitHub サービスを開始したのが2008年です。今年がちょうど10年。皆様に非常に可愛がっていただいたこのサービスも10年を迎えることができました。この場をお借りしまして改めて御礼いたします。いまだにですね、GitHub という会社はコラボレーションとリモートオフィスでの環境、仕事環境というのをとても大事にしています。65% の社員は現時点でもリモートで仕事をしています。そんな GitHub なんですけれども、3年前、2015年に大きな決断をしました。それは、アメリカ国内だけではなく、戦略的な地区にオフィスを作ろうじゃないかという重要な決断をしました。そして、その決断の最初の戦略地点として選んだのが、ここ、東京ということになります。ここ東京で日本語が話せる社員を置き、皆様の近くに仕事をする、皆様からたくさんの声をいただくということで、3年間で非常に多くの学びをいただくことができました。そしてその学びは今後の GitHub のサービスとして、皆様の未来に役立つようなサービスとして恩返しをさせていただくと。そして今後も我々、人を増やし、リソースを増やし、皆様に対するサービスレベルを上げることで、よりたくさんの方々に使っていただき、ソフトウェア開発の未来というものに対して、貢献をしていきたいというふうに考えています。じゃあ、ここ10年間で、我々どのぐらいの規模になったのか。GitHub が掲げている標語というのが、ソーシャルコーディングという標語があります。ですので、たくさんの方々に使っていただくということに非常に大きな価値があります。最新の数字ですけれども、10年経ちまして、2800万人の開発者の方に現在使っていただいております。当然、登録者数が多いからいいということだけではありません。登録者数が多いだけではなく、皆様さまざまなプロジェクトにGitHub をご利用いただき、現時点ですでに8500万を超えるレポジトリが作成されている。大変ありがたいことだと思います。10年で非常に多くのプロジェクトが世に出されました。素晴らしい革命的なもの、革新的なものが世に送り出されております。皆様が GitHub というサービスをうまく使っていただき、皆様の本当の能力、本当の力というのを世の中に知らしめていただいた、その結果だというふうに思っております。では、今、世界の話しましたけれども、3年前に日本作りましたね、じゃあその日本はどうなりましたかという、そのトレンドをご紹介します。3年前、オフィスを作りました。皆様と近くでお仕事をさせていただきました。それだけが全てではないと思いますけれども、結果的にどうなったかと、申しますと、まず GitHub のユーザー数が3年前と比較して250% 増、3.5 倍に増えることができました。そして、プルリクエストの数、なぜプルリクエストの数をここで比較するんだという話もあるんですが、550% の増加、6.5 倍。でさらには、オープンソースプロジェクトに関連する、参加していただいているエンジニア様の方、開発者の方の数というのも8割近く増えたという状況にあります。でこれらの数字だけではなくてですね、今日
このイベントです。昨年度はコンステレーションというイベントを日本で行いました。そのイベントのサイズは200名という規模でした。今年はサテライトと2日間のイベントで800人のお客様と一緒に情報交換をさせていただく機会を設けました。5月の中旬にこの800名のイベントサテライトを発表しました。申し込みをそこから開始しました。わずか2日間で800名すべての方の登録を完了し、多くの方にウェイティングリストでお待ちいただくというような状況まで来ることができました。非常にたくさんの皆様方の興味をいただくことができたことを改めて感謝を申し上げます。ありがとうございます。この2日間の大きな流れ、今、開発現場ではどんなことが起きているのかというキーノートの部分、誰に話してもらおうかということを頭を悩めたんですけれども、GitHub の中でもやはりテクノロジーのトップの人間に話してもらうのが最もいいんではないかということで、皆様にここでご紹介をしたいと思います。今、開発現場で起こっていることは何なのか、GitHub シニアバイスプテント・オブ・テクノロジー、ジェイソン・ワーナーをご紹介いたします。皆様、盛大な拍手でお迎えください。This is Margaret Hamilton, an MIT researcher who led the Apollo 11. That stack of books is the source code it took to power the Apollo 11. It's practically impossible to imagine what software development was like in her day. Every line of code in that stack of books was written by hand. It was transferred to punch cards and fed into a machine. Debugging was something you did in your mind, and version control meant a filing cabinet. She herself was the compiler. We've come a long way since then. Computer science is one of the most sought-after courses in academia. Developers themselves are one of the most in-demand specialists in the world. And the code you all write powers nearly everything on Earth now. It's never been more tools at your disposal, and it's never been easier to be a software developer. In fact, it's never been a better time to be a software developer. This really is the golden age for people like us. Today, being a software developer means solving the world's biggest problems, whether it's machine learning, the Internet of Things, cybersecurity, crypto, or just core internet cloud computing. We're literally building the future with your code. But that also means that life of a developer has never been more complex. No matter what kind of developer you are, you know what I'm talking about. For starters, the code itself is complex. In 2012, Wired estimated that the average car runs on over 100 million lines of code. And that was long before they started driving themselves. Next, the complexity of tools. From end to end, the entire tool chain with frameworks, languages, getting code to production has never been more complex. Kleiner Perkins found in a 2017 report that the average developer has over 1,000 cloud services to choose from every day. Finally, the never-ending learning curve in our industry is at an all-time record high pace. New tools, new frameworks, new languages, new practices, new clouds, new everything. They never stop competing for your attention, and we never stop evolving. Keeping up is no simple task. GitHub was founded 10 years ago this year. Back then,
Software was at a simpler time. Amazon, the cloud that dominates the Fortune 500, was nothing more than a glorified online storage engine. SaaS providers like Dropbox and Salesforce were just beginning to make names for themselves. And even programming languages that developers can't live with in 2018, they didn't even exist. So back then, GitHub's core feature, a simple, reliable version control system accessible via the web, was enough to change everything for developers, particularly open source developers. But that version control system grew into something else. It grew into a community, and then we witnessed something incredible. First, as developers started connecting with each other, they started working on larger, harder, and more complex problems themselves. Open source took off. Now, open source dominates software development. As problems were solved, they became valuable assets to developers around the world. Abstractions became the key game in which developers found leverage in the modern world. By organizing developers worldwide into a single, connected community, GitHub is organizing insight at a scale that simply has never been possible before. And we're making it accessible to everyone. And more, we're seeing the power to be found by connecting everything, not just people, but data, tools, partners, and ecosystems. This connection, the level of connection between all of those, generates an enormous amount of data. And with data comes insights, and with insights become capabilities. The more developers can harness the power of this connection, the more they can focus on doing what they do best and what they love, which is building software. And this is what GitHub was founded on. Complexity never rests. Development is constantly getting more complicated, requiring ever new tools and ever new specialized skills. Software development is a bit of a paradox today. The barrier to entry has never been lower, and yet it's harder to get your code to production. The culprit of this is disjoint workflows. Every decision a developer needs to make is a sequence in a chain. There are hundreds of decisions for every discrete action a developer is going to take. This requires a developer's full attention and adding countless details to an equation. And there are hundreds of these decisions every day. And as you invest more time in these decisions, this brings on its own challenge. Once the time has been spent to establish a workflow or an end-to-end process, you feel trapped. In fact, the gradual ramp that used to characterize a developer's path to mastery is now a series of discrete, smaller functions. It is very much a 2 steps forward, 1 steps back. GitHub aims to make this a linear curve throughout its entire history. We want to make it so that you will grow over time easily. As an example, this is the landscape of what it looks like for the world's millions of cloud developers. This is freedom of choice, but this is a little intimidating. In fact, developers have so many choices these days that it's becoming counterproductive. There simply isn't enough time in the day to evaluate, let alone understand and master everything that's available. It is no longer practical to navigate this landscape unassisted without compromising your creative energy to do your jobs. A decade ago, we transformed part of that workflow. The pull request changed the world. It was a simple solution to a complex problem. But the complexities that lie beyond the code phase pose a greater challenge to developers today. From end to end, building a workflow as flexible, efficient, and reliable is a major challenge. To make matters worse, developers are often presented with a false choice. Either use pre-built workflows that trade flexibility for simplicity, or build one from scratch, gaining both freedom of choice and all the headaches that come with it. But this is what GitHub was founded on originally.
to turn complexity into capability. We've spent 10 years building a platform that makes this possible. And no matter what software brings us in the next decade, we'll keep supporting you. We're here with you from the first pull request to the entire software development lifecycle, all the way to production, and to whatever lies beyond. We don't think those extremes serve you, so we're presenting a third option. We're not trying to build a self-contained solution that does everything. We don't believe we know what's best for you. Nor are we leaving you to fend for yourselves and build a custom solution. Instead, we're providing an underlying substrate that makes it easy to connect your favorite tools. The result is a freedom of choice and ongoing access to the latest innovations, but with the stability of a pre-built solution. Although the software development lifecycle is bigger than code itself, code remains the most natural inflection point. It's natural that this next phase of moving into production is led by GitHub. And frankly, this can't arrive fast enough. In the coming years, the very experience of software development will change again. And that's why we're here to serve you, the developers around the world. We want to make it easier for you in this shifting landscape to focus on what you love, the code, building software, seeing it run live, and caring for your users. We do this by distilling the collective expertise of all the other millions of developers around the world and the ecosystem of partners that's growing every day across every domain into an accessible resource. Like Wikipedia, the insights on GitHub's global community are self-curated and kept up to date organically by its user base. And this is the power of community, staying connected as times change. And this is what GitHub brings. So now is the time for GitHub to make a large-scale development simpler, clearer, and more effective. We all know that new styles of development, new products, or new technology enters the market every year. AR, VR, blockchain, AI, crypto, that's just to name a few. What will software development look like in the future? No one really honestly knows. But we're dedicated to making sure that you're equipped to do it well. We'll keep you focused on solving problems that matter to you most, not wrangling tools, not editing config files. We want to make it so that you can tackle the complexity to get back to the code. So as I said at the start of this talk, there's never been a better time to be a developer. We're surrounded by incredibly interesting problems that need talented people. People like you, people like all of the entire GitHub user base out there. There are more tools, more frameworks, more languages, and a larger community to draw from. And at GitHub, we're dedicated to serving all of you by building a platform that gets you back to code. After all, it's what GitHub was founded on in the first place, to turn software development complexity into capability, to make the impossible possible, and to make the hard simple. Last week, I think you heard some interesting news from us. We announced that Microsoft has agreed to acquire GitHub, and we are very excited about this news. And to help us celebrate here in Japan, we have Akira, the CTO of Microsoft Japan, to join us on stage. Akira? Hi. Thank you. Thank you. Thank you, Jason. 設計図共有サイトファンの皆さん、こんにちは。日本マイクロソフトの榊原でございます。よろしくお願いいたします。ちょっとマイクロソフトの世界観をご紹介したいと思います。今我々世界観、どういう世界になっていくか、インテリジェントクラウドとインテリジェントエッジという合言葉を使っています。世界中のあらゆる場所にコンピューターパワーが偏在して、世界がコンピューターになっていく。すべての産業はソフトウェア産業になります。そうしたときに社会を変えていく
人は誰なのか、私たちはそれがディベロッパーの皆さんだというふうに確信しております。1975年にマイクロソフトが創業した当時、我々が最初に提供したプロダクトはベーシックのインタープリターでした。マイクロソフトは創業当時から開発者の皆さんと共に歩んできました。私どもの現在のミッション、これは地球上のすべての人々、すべての組織がより多くのことを達成できるようにするというものです。マイクロソフトは価値観を共にする仲間と一緒にディベロッパーの皆さんを支援する、そういう道を選びました。まさに GitHub はすべての開発者がより多くのことを達成できるようにする、そういうディベロッパーのホームです。ディベロッパーの家です。それを私たちは共にサポートしたいというふうに考えております。いつも私こういう、カンファレンスで言うんですけれども、マイクロソフトは変わってきましたよ。あなたのお父さんの世代のマイクロソフトじゃありませんということを言うんですが、言葉で言っても信用してもらえないですよね、なかなか。マイクロソフトが嫌いな人もいます、今でも。でも私たちは信用してくださいと言葉で言うだけではないです。行動で示そうと思います。リンクドインでもマインクラフトでも私たちは彼らの事業の独立性を保ってきました。今回も私たちはそのように我々の行動規範を整えていこうというふうに思っています。GitHub の独立性を保って、すべての開発者が今まで通り GitHub のファンクションを自由に使っていただける、何の気兼ねもなく安心して自分のソースコードを蓄えていただくということができるようにする、これが我々の今のミッションです。我々はそういうふうにコミットメントをしております。行動を見ていていただきたいというふうに感じています。我々のミッション、先ほども言いました、地球上のすべての人々、すべての組織がより多くのことを達成できるようにする、英語だとエンパワーという言葉を使っています。エンパワーオールディベロッパー、これが私たちが今成し遂げたいことです。すべての言語、すべての OS、すべてのクラウド、すべてのデバイスをサポートします。GitHub を使って開発者の皆さんと共に未来を作っていきたいというふうに考えています。私の今日の挨拶はこれだけなんですけれども、皆さんの前でこうして挨拶できること、つい先日まで全くこう思ってませんでした。非常にワクワクしています。これから GitHub とマイクロソフトでタッグを組んでより多くのことを達成できるようにしていきたいというふうに思っています。今日はどうもありがとうございました。Thank you.